Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi, Jego przedwiecznemu, i równemu im w ustnie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i nigdzie, niech Bóg w Trójcy jedynym na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska królowo. Jak Panno nad Panny, jasno porankowe. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości. Pani na pomoc świata, wciesz się zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu. Sama Matkę objaw słowo, jednorodzonemu. Przez które ziemi okrąg i nieba ogniste. I powietrze i wody stworzył przeźroczyste. Ciebie oblubienicą przyozdobił sobie. Bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie. Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko. I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. A łanie nasze niech do ciebie przyjdzie. Módlmy się, święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje i niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli. Co niechaj da ten, któregoś Ty, Panno, porodziła, Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy Świętej, jedyny Bóg na wieki wieków. Amen. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam miłości, Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi, Jego przedwiecznemu, i ofiarom i w ustwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i nigdzie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Panno mądra, Domie poświęcone. Strzemiona kolumnami, piękny ozdobiony. Od wszelakiej zarazy, świata ochronione. Pierwej się na żywocie, Matki niż zdrowione. Tyś Matką trzech żyjących, Tyś jest świętych drzwiami. Nowa gwiazdo z Jakuba, taś nadają Pani. Ogromna czar tu jesteś, w szyku obóz silny. Bądź chrześcijan ucieczką i bądź nieomylny. Sam ją stworzył w Duchu Świętym. I wynosił nad wszystkie dzieła rąk swoich. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. Bogu chwała.
a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam miłościwa, Pani ku pomocy, ale wyrwij nas spod drażny nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi, Jego przedwiecznemu, i równemu im w bóstwie, Duchowi Świętemu, jak była na początku, i zawsze, i ninie. Niech Bóg w Trójcy jedyny, na wiek wieków Syna. Zbita jarko przymierza, tronie Salomona, męczą przed mocną ręką, z pięknych arp złożona. Tyś krzak Mojżeszów boski, ogniem gorejąca, tyś lustrza aromowa, śliczny kwiat rodząca, bramo rajska zamkniona, runo Gedeona, tyś świecy zielonego, dla zdumionów Samsona. Przystało, aby cię tak zacny od winy, wielorodnej zachował i zazewinę, który cię wie za matkę, obierając sobie. Chciałbym przywarę grzechu nie powstała w tobie. Ja mieszkam na wysokościach, nie dałbym w sobie obłoku. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu Bogu chwałę, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam miłościwa, Pani ku pomocy, a wyrwij nas potęże nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi, Jego przedwiecznemu, i równemu im w bóstwie, Duchowi Świętemu, jak była na początku, i zawsze, i nie. Niech Bóg w Trójcy jedyny, na wiek wieków Synie. Witaj, świątynio Boga, w Trójcy jedynego. Pyszaj aniołów pałac, wstydu panińskiego. Pociecho utrapionych, ogrodzie wdzięczności. O palmo cierpliwości, odzewrze czystości. Ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona. Święta i wielorodna, zmazą niedotknione. Miasto pańskie i brama na wschód wystawiona. Wszelką łaską jedyna, pełno napełniona. Jak lilia między ciernie, tak księżuka moja między córkami Adamowymi. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu Bogu chwała, a duszy wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam miłościwa, Pani ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi, Jego przedwiecznemu, i równemu i w bóstwie, Duchowi Świętemu, jak była na początku, i zawsze, i ninie. Niech Bóg w Trójcy jedyny, na wiek wieków Synie. Witaj, miasto ucieczki, wieżo utwierdzona, Dawidowa masztami i bronią wzmocniona. Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała, przez cię władza piekielna, moca rzuca jamę. Pomóż na biało głową Judyt wojująca, od niewoli okrutnej
ludzku ratująca. Rachel ożywiciela Egiptu nosiła. Nam zbawiciela świata Maryja powiła. Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja. Pasmanca wygorowna nigdy w tobie nie powstała. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. A łanie nasze niech do ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. Powstała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Panie, przybądź nam miłościwą, Pani ku pomocy. A wyrwij jasnodężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi, Jego przedwiecznemu. Miłodemu i w bóstwie, Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i nie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków. Witaj światło z Gabao, coś zwycięstwo dało. Z ciebie słowo przedwieczne wciąło się przy bramu. Aby człowiek z padoli powstał wywyższony. Niewiele od aniołów jest on umniejszony. Słońca tego promieniami Maryja jaśnieje. Spoczęć się swym jak złota, zorze światłem sieje. Między cierniem lilia kruży łeb smokowi. Piękna jak w pełni księżyc świeci człowiekowi. Ja bym sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca. I jego okryło wszystko siebie. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. A wołanie nasze niech do ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Niech nas Syn Twój, o Pani, do siebie nawróci. A swoje zagniewanie niech od nas odwróci. Przybądź nam miłościwa, Pani, ku pomocy. Oderwij nas spodężnych, nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi, Jego przedwiecznemu. I równemu i w bóstwie, Duchowi Świętemu. Jak była na początku, i zawsze i minie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Matko Szlachetna, w panieńskiej czystości. Gwiazdami uwieńczona, Pani łaskawości. Nie pokalaj lustrza, niźni aniołowie. Dobra jest stronie króla, stoi w złotą głowę. O rodzicielko łaski, nadziejo grzeszących. O jasna gwiazdo morska, obojcie to mocy. Bramo rajska niemocnych, zdrowie w Twej obronie. Niech Boga oglądamy na górnym zniewronie. Jako olej wylany, o Maryjo, imię Twoje. Słudzy Twoi zakochali się bardzo w Tobie. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze. A Pani nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. Bogu chwała. A duszy wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Z pokłonem, Panno Święta, ofiaruję Tobie. Dzięki ku większej czci Twej i ozdobie. Prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła. A przy śmierci nas słodko opiekunką była.
Tać to różdżka, w której ani pierworodnej, ani szczytowej miny wiodza nie poznała. W poczęciu swoim panno niepokalanaś była. Musi za nami ojca, którego syna porodziła. Módlmy się, Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Maryi Panny godny synowi swemu przybytek zgotował. Ciebie prosimy, abyś przez wstawiennictwo tej, którąś dla przewidzianej śmierci tegoż syna od wszelkiej zmazy zachował. Nam niepokalanymi przyjść do siebie dozwolił przez Chrystusa, Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieku. Amen.